Maya pa sisilimpo, kakatamuan, Miyerkules, kana man ng Domingo, nimpaman niyo biling nabiye. Pakiabot talapukin, kakatangda na lamisa, ring makatuking intensyones, para king kapasalamatan, BCBP, City of San Fernando, Pampanga Chapter, Interlock City Mission, Johnny and Rosie Yuhiko, kingkarelong 54th wedding anniversary, Marlon Joyce and Ira Takdol, Lito and Loris Sapantang, Epipani Joy Sanchez, kingkayang birthday, para king kapasalamatan, king Aldoning Kebaypan, John Paul Flores, John Roswell Yuhiko, John Francis Pang, para king personal ay kadwanan, Ronald Pimpin, Limpin, Abigail, Rain, and Augusto Mamangon, Mark Homer Munoz, Herminio Lynette Nukum and family, Bernie Baby Hanson and family, Phil Janet Castro and family, Eleanor Ventura, Jeremy Robes, Arman and Mariat Nang, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Patrick and Sarah Gocuenco, Irene De Los Santos, Ocelito Go, Pat Ahos, May Cabrera, Alex Dabu, Rex Cortez, Techi Manalang, Rosalita Torres, Jaime Tolentino, Eric Jimenez, Eunice Lopez, Rosalia Lopez Guer, Olivia Dizon, Albert Songko, Angelito Miguel, Aileen Makapinlak Surbano, Divina Gracia Carbungco, Jennifer Soriano, Angelo Gizon, Edel Umlas, Eler Bitug, Gloria Panilio, Ernesto Dizon, para kingalanang kang kapainuan, ng kapatatang mayaw na biye, Laura Tayag Lingap, Rosario Laksong, Nenita Urbano, Feliciano Lizing, Nora Nogoy, Romeo Macanilaw, Edelberto Garcia Sr., Felicitas Garcia, Florencia Yalong, Julita Cristobal, Diosdado San Pedro, Tomas Valencia Mayor, Alejandro Francisco, Divina Brown, Democrito Aizon, Martin Angeles, Remedios Saldana Calilong, Rico S. Calilong, Rita Calilong Hurtado, Faustino Santa Maria Jr., Luciana Olalia, Elena Parico, Vicente and Ellen Tantangco, Alex Resurrection, Alejandro and Milagros Resurrection, Maria Teresa Morales, Magno and Francisca Hipolito, at din sa Kaladwag, Purgatorio.
Talakad tamo po, makyabay kantang dalit na pamukulat. Kilig pampo ng anak po ng banal na Espiritu. Amen. Ang ginumanatili kaya kayo nga. At kaya kaanti mo rin, Maya pasisilim po. maya pasisilim ko, amo. Padalanan ng Diyos ang kayang banal na Espiritu. Manangyang tama yung tinjan ngayon, datang panahon. At tanggap tamo rin na tayong tinjan. Karing panahon ng kaya tabisang sumulong muling tama tanggap yung kabilyan, katutuan. O tama yung tinjan yung malyari. Manano sana ang pakalulo ng Diyos ang tabayan na nakatamo. Karing panahon may kasala tamo ng atangan po, magkumpisal po, King Diyos sa may payang tuto, at kaya kayo kapatad, uli may kasala kong bina, king isip, amanot, dapat, at may hilawang kapulangan. Uli nita, ipanig ka po ko, Santa Maria ang Kapilan ng Birhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatad, ingipanalangin niyo po, King Diyos, sa ginodamo. in Diyos ang may payang tutu, pakaluluan nakatamo, kimpangapataw, daring kasalanan tamo, idala nakatakan sana kimbiye alangaga. Amen. Gino pakalulo, Gino pakalulo, Kristo pakalulo, Kristo pakalulo, Gino pakalulo. Gino pakalulo. Isipan tala po, digilan, digyatang intensyon, at idalangin tala, king misa tamo. O Diyos sa may paya, nung makananong pagmasusyan mi, ing pamanyubli ng mebye, ning kakanganak, makanyan mo naman makapagsadya kaya sana kayabe rin kayang santo, potang magbalik yang pasibayong mitpong ligaya, mabibiyaya, magariya, kambemo ning banal na Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Ing liturhiya ni nga mano. Pamamasang ipot, king lipuning tapat, daring apostol. Din menantapi kang Pablo, inatagte ang gakaring Atenas. Kay bot, migbalik no, Berea, kampening panapili ng Pablo, king pakikitando Silas at Timoteo, king peka malagwang panahon. Tinalakad siya ay Pablo, diputat ng kapulungan, king Areopago, at nga ng miksalita. Memalen ng Atenas, ikit kunat atangalan nung kayo anti karilyoso. Uling kapang maglakad ko king kaya kong syudad at maglalawek king lugal pisasampan mo. May nakit ko mo naman metong altar anong no makatatak inganti kanino. King Diyos, apya kabaluan, distaman eya balu iting kaya kong sasampan. Yang yengi ing penaral ko kaya kayo. Ing Diyos ang may gawa king yatu at king sablang yatu at yuking yatu. Yaing kinu ning banwat labwat. Eyo manuknangan karing templo o telakada ring tao. Ni ene kailangan inano paman ay biyaning tao king pamagobrara para kayo. Antining niya mismo ing babyebe apang isnawa at ing sabla karing ega na ganang tao. King meto mong tao lelangano ring sablang lahi bareng alaganapan ing mabilo kayato at yamu rin ing mito dung makapauna nung nuya angga magluwit ing balang bansa at nya naman ing mito du karing anggang angkanan ing balang metong karelo. Makanyan ang tiya patanda, panting sablang tao, panintunante at marahil, malyari ring atuklasan, in kaya kabaning pamanintunda, king talan painturo kayo. King kamatutuanan, eya marayu in Diyos, king kan kenuman kaya katamo. Antina ning kaya tamo mabibye,
at kikimot ampong magluwid. Anti mo ang sasabyan da man ting puweta yu. Itamo nga ang tunay anak at nakatamo. Anti na ning anak nakatamo nga ning Diyos. Alatamong matulit nisip king ka-Diyos sana. Kawangis ting sano paman. May gawa king kintu. Pilak at bato at inubog ning gelingan at panggamat ng pantukit ng tao. Dapat enalapin singan ni Diyos ting panawon inyang ding tao alalang balo. Dapat ngini, yuyutos na karing sablang tao, no karing lapaman, ing painggulot no king sabla, ng dewakan. Uling tinuduyang aldo, anuno, ukuman king ganap, akatuliran, ing mabilo gayato king kapamilatan. Naning kayang pinili. Memiyang katunayan tungkol kaniti para karing sabla king kapamilataning pamasubli ng mebye ng taong ito. Kabut yung tandak ang Pablo ing sasabyan ng pangasubli ng miyening metong nga tao. Ting mapilan karela, may nga pangkaililang basikan. Ingaliwa naman sinabi ra, bisake pang damdam tungkol kanyan. Kay ba't nanita, likwaning Pablo ing kapulungan. Nikiyanip ya king karelang kapamilataning maniwala la. Metong yakareta, ni Dionisio. Ing metong karimyembro, ing archipelago. Ing metong ababaeng Milagwan, Damares, at napilan po. Migoyo Atenas i Pablo at tinagdusya Corinto. Ing amano ng Ginoo. Salamat, King Diyos. Mitmuya ing banwat labwad king kayakang ligaya. Mit mo yung banwat, labwad, king kang ligaya. Puryan niya ing Ginoo manibat king banwa. Ikayong manoknangan king katas-katasan. Puryan niya ikong kayang anghel. Puryan niya ikong sablang sundalos na banwa. Mit mo yung banwat, labwad, king kang ligaya. Puryan niya ikayong arias sablang tao. Prinsipe at sablang manoknangan. Ikayong kayanakan a babae at lalaki, matwa at pati na ring anak ang mga lati. Mit mo yung banwat, labwad, king kang ligaya. Gustang mo lang puryante ing lagyo ng Ginoo. Uling ing lagyo na, may kitya ka ring sablang lagyo. Ing kayang ligaya, nalagpus king yato at king banwa. Purmit mo yung banwat, labwad, king kang ligaya. Ya ing memyesi kanan king bansana, inya sabla ng memalen karelayang puryan. Ding memalen ng Israel at tutunang pakamalan. Mit mo yung banwat, labwad, king kang ligaya. Talakat tamapuban parangalan, yung mayap abalita. Hallelujah. Balotamo king ni Kristo, tunay ng sinubling nebye. Matagumpe ari, malulos ka kaya kami, Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Ing Ginoo manatili kaya kayungan, At kaya kaanti mo rin, pamamasa king may pabalita, agpangkang sanwan. ligaya kaya ka, o Ginoo. Jesus nga na karing kaya ng alagad. Dakal ko pa buring sabihan kaya kayo. Dapat ay lupaag yung pakintintiyan ngeni. Panyatang ng Espiritu ng katutuan, yung sumaw kaya kayo, ban ay intindihan nyo yung sablang katutuan. Uling iya magsalita king kayang sarili, yun ay magsalita kaya kayo, king dindam na at sabyan na ing bagay datang. Paligaya na ako, dinging sablang sabyan na kaya kayo, manibatan ka na ako. Ating sablang at ang ipa, ka na ako.
Inya sinabi kong ing sablang sabyan na kaya kayo, manibatan ka na ako. Ing may pabalita ni kaya katang kaligtasan. Kapuriam keka o Kristo. Ilagyo ni Pampa ng anak, panimba ng Espiritu. Amen. Ay pa aintindihan. Ay pa agyong aintindihan ngeni. You cannot bear it now. Kanita pong ating kong bisita, iba't la po Spain. Kaya na kanila, mag-immersion lang kaya di Pampanga. Kaya na kanilang iba't king Europe. Sinok nang laki ni pangapabulan. Ano karakalkutang? At makanyan ng kabilan kaya ti Pilipinas. Kasi nakaragulo yung family wa abroad, popoy ketin. Dahil tindihan, ba't nakadakala din anak kayong dalan. Dahil tindihan, ba't maskop. O ba't talandanong keta, o ba't makanyan keta. Ano karakalkutang ka na ako? Sabi ko, ako lang yung sagutan ngayon ni Ren, Bakit at makanyan? Karakaldareng anak ka magpalimos. O nakaldareng nga lang obra. Siyempre, karelang basyan, karelang bansa. Sabi ko, you are growing through your immersion or you are going through your exposure. You don't have to answer there now. You don't have to answer them now. Then kutang yung ngeni. Yung kailangan sagutan ngeni. Basta you go through life. Tanggapan nyo pa yung akakitso. You cannot process them now. Datang panahon na intindihan nyo rin. Siguro ito yung intindihan ng Jesus. You cannot bear it now. Nga na kayong kapampangan, yu pa agyong pakintindihan ngeni. This phrase means that a person being addressed is currently not capable of handling or dealing with certain situation or information. Nang kaya tamo abot isipan, aintindihan, tanggapan, ng malalyari. We cannot understand and fully accept it. It suggests that people or a person is not yet ready or prepared to face it or needs more time to build up their strength, understanding, acceptance, and even their emotional resilience. You do not stop and be stuck because something you do not understand or something you do not know and you cannot accept. Nang kating bagay kimbiyata, may tawa intindihan. Ba't makanyan niya ugaling kapatad ko? O ba't makanyan niya ugaling boss ko? O ba't milyaring maragula problema ngayon mo intindihan, nalakang pakibat ngayon O ba't may sakit ko? Pero naman kailangan ituknang mo yung biye mo para parayan may sagot before you continue. We have to go on with life even when you don't understand it for the meantime. Kunyari mo, mag-aral ka. O't kailangan ko pang mag-aral. O't kailangan ko pang magkasakit. O't kailangan ko pang magpuyat. O't na ako mamyalong. O't na ako mo siguro magipag-obra ng abe ng tatang ko. Ba na ako ating pera. Mag-aral ka pa anak. Mo pa intindihan ngayon, potang matuwa na ka, akit mo. O ba't kailangan mong mag-aral? Nengka, you don't have the answers now. At sabihan nyo ka rin, anak, kayo naman kailangan intindihan mo para tuknang mo yung biye mo. Huling mo intindihan, nakasumulong. The message may gradually unfold and the truth will reveal itself in due time. Someone will come and even guide and assist you. O iting Banal Espiritu. Sabi ng Jesus, padala kayong Banal Espiritu. Baka dita, antabayanan na ka. At datang panahon na intindihan mo yung buong katutuan. Ngayon mong paruminggo at kung kaluguran, pedala na itang text na homily kaya pa po kanon yan tang June 2013. 10 years na po na. Nga na po ka na ako, aga nakakitang kaya kang homily nga na, pedala na po nga na. Shalom, itang kapayapan is peace, tranquility, graciousness in the midst of adversities. In kanong shalom, tang kapayapan, kareng Hudyo, alay tang alang problema, maluway tang
alang pikakunwan o alang daralanan na kapagsubukan. Ali, muli sabihin ng kanong shalom, kapayapan, katahimikan, magrasyang biye, king libutan ng kagutgutan. Yang ating pang masakit, manulo ka ta, ne tatanglyot, magdialysis ka tamo, manulo tamo, manulo ka aldoldo, paulo tamo, o tintamo nga intinjan. Pero nang sabihin na tami ka kapayapan, shalom yung aus darnita. Nagyang nang kahit yung kagutgutan, tayo intinjan ngeni, datang panahon na intinjan tamo rin. Because in life, there are certain problems that are not meant to be solved, at least immediately. At yun naman problema kasi ngayon naman dapat ngeni. Sagutan mo lawling, alata sagot ngeni. The answer may not be obvious or the solution may not be seen yet. You have to accept the problem and outgrow them and move on. Someday, it will fall in the right place. Sundo talang panalangin, nagkakatamburing ipanalangin. Nung atin ang problema ang daralanan, bitbitan tala, tala, gugulutan. Tanggapan tala, pangadi tala. Datang panahon, may kasolusyon la, may kakapaldanan la, may kapakibatan la. Then bagay nga tayong tinjan, kasakitan na dadalanan tamo, o problema ng harapan tamo. Kanya sabi natin ni Diyos, Jesus, you cannot bear it now. Pero datang panahon, padalaki yung Banal Espiritu, yung bagay nga tamo yung tinjan, kingarapan tamo, datang murin, yung kutang kempakibat tamo. It is called faith, it is called hope and confidence in God. Kilagyonig yung pampor nga na, panimbanan ng Espiritu. Amen. Talakadam po. Inyang ni Pablo, migsalitaya dikil king pamanyubling mebye, ding sa pistikadong pagano ning Atenas, mi pakailila mo masikan. Mid mong kababan adwanta mo king Espiritu Santo, ing ituro na katasa ng maging karing bagay datang. Nga tapong makibat ari ning ligaya, lawan mo ing kabilyan mi. Itangan po. Aring ligaya, lawan mo yung kabilyan mi. O lubos mayupayang Diyos, balikdoran mo rin inampon mong anak, lalong-lalo na ingke kaming papa, ding obispo mi, at ding pari. Ipagkalumong tayo randa kami king branyong justisya, at king pamanatiling karapat dapat king lugod mo. Ipanalangin na keka o Ginoo. Narining ligaya, lawan mo ing kabilyan mi. O ginuning katutuan at katimawan, maging inspirasyon da kasaring pambansa at popular ng pamuntok. Tailande, inkarelang balayan, at kingibayong kanungkutan, nanaking lalo pang maragula katarungan at kalayan, ipanalangin ni Keka o Ginoo. Narining ligaya, lawan mo ing kabilyan mi. O Ginoong Yesus, ipagkaluming Kekang Espiritu, karing dakala makabuklat palad akayanakan. O sunong sumuyong lubusan, kimpa magtagulaling Kristiyano, ipanalangin ni Keka o Ginoo. Narining ligaya, lawan mo ing kabilyan mi. O maya Paginoong, pakalulan me ing daralan ng kasakitan, di masakit, di may kakapensala, di makasukol at di mamamate. Ipakit mo sa karela ing Kekang kayapan at tupaya, ipanalangin may Keka o Ginoo. Narining ligaya, lawan mo ing kabilyan mi. Ngini po at wantamoy sarilitang kapagnasan. Igpa, mitipod kami ngeni king kasalpantayanan at lugod, bandan naman ing mensay ning pakamalan mong anak. Bantanggapan miti at bibiyebe kami anggap tanggapan mi kaniti. Kapanalta na pakramdaman mo sana at pakibatan ding malukaming siwala kabang manalangin kami kapamlata ng Kristong Ginoo. Amen. Ing liturhiya ng Eucharistia.
Talakad tamo po. Malalan kayo kapatad, bandating kaya katamong daon, matanggap lara pa rin Diyos, higpang mayupayang totoo. Tanggapan niya sana ng Ginoy, tindaong karinggamat mo, kingi kapuri at ikaligayan ng kayang lagyo, king kaya katami ka sa plala at ni mabilog ng Santa Iglesia. Ginong Diyos, kapablatan ng banal na pamilibayan regalo, darakayanan mo kami naman sana kaya kandibinong biye. Ipagkalog mo ing sablang bageng daraptan mi, patnubaya na kami at sana king beluan ni kaya kang katutuan. Itiaduan may kapamlatan ng Kristong Ginoo. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo nga. At kaya ka ang timurin, Iyat na yor ang puso yun. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayo in Diyos sa ginutang. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang parati at numan ka rin. O igpa, Diyos nga langanga, lubos mayupaya, kapamnataan sa Kristo ang ginumi. Pupurianda ka king lubos maragul atula, kaniting panahon ni pamanyubling mebye. Inyang i-Kristo maging sakripisyo paskol miya. Kabang iyampang na kayang katawan, king krus, yung kayang ganap pa sakripisyo maging katuparan dering sabla. Kambe na kabang daraw na kayang sarili, karing kaya kang gamat para kaya kaming kaligtasan. Pepakit ne kayang sarili bilang pari, altar at kordero ning sakripisyo. Ulinita kambeding sablang koro ringangel karin banwa, daralit ming kaya kang ligaya lain makya beking alantok ng dampa mamaya kapurian kaya ka at ngaming ang kakanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya, mitnoy banwa, ating labwad king kekang ligaya. Osana, Osana, king katasan, nuan yung daratang, king lagyuning Ginoo. Hosana, Hosana, king katasan. Tunay kapin banaloik pa, igang panibatan sa blang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa naratingayin king Espiritu mo, ban para kay kami malyalang katawan at daya ni Ginuming Kristo. Bayan mi daon ko sang lupking pamaylasan at kamatayan, king waning tinapit pepa salamat sa keka, piraso na at binyan ni karikayan disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iting kanahong katawan na mi daon para kay kayo nga. Makanyan mo naman kay baning apunan king waning kalis. Pasibayong pepa salamat kaya ka, binyaning kalis ka rin kayan disipulos nga na, tanggapan ni iti ikongan minumko kaniti. Ting kalis nga na akong daya, ing daya, nimbay talang hanggang tipan, ami bubu para kay kayo at para ka rin sa blang tao. Ban kanita mi patawaran na rin kasalanan. Daptan nite bilang kapigaganahan ka na. Pasyag tayang misteryo ng kasalpantayanan. Ikristo me teyang, Ikristo me biya, Ikristo mabiya at datang niya pa. Inyang ini gaganakan mi o igpa, kamatayan, pamanyubli na mebya ng anak mo. Daraon mi kaya kain tinapin, imbiat kalising kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, pepalyaren mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo kaya ka. Papakumbabaming pagamuha mo, kingi kami ang sanang, may sulusulo king katawan at daya ng Kristo. Tipuna na kami ang tingmetong ning banal na Espiritu. Ganakan me o igpa, isang iglesia mong makalaga na pingmeto yato. Ban mi ganapik keng lugod, kambe ng Francisco, kay kaming Santo Papa, Torrentino, kay kaming Arsobispo, deng sablang pari, ading malugod susuyo, magobra, lalong-lalo na rin sasawap king kaya kaming kasalpantayanan, king kaya kaming parokya, king Banala Cruz. Ganakan mula naman din kapatad ming pepay naon at maninayang subling miye, ading sablang mayango abiye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan,
Gawan mo kayo ng karapat dapat magkamit kimbiye, alanganga, bagay ng Maria, Birhen Induning Diyos, San Jose kayong esposo, ding sablang apostol at santong tinupad king malmong kaburian, king kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamlatan ng Kristong kaya kaganak. King kapamlatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tatu kagom ning banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Amen. Mausta king Josig pa, karingamanong tirong Jesus kinatang. Kami at Chumanwa, bisa manilagyo mo, datang ke kami, ingkayarya mo, ni pamintuan ilog mo, ketiking yatu at king banwa, mi pamintuan ilog mo, ing kakanan mi, King Aldo, Aldo, ibiemo ke kami, ibiemo ke kami, King Aldo ngeni, at ipatawad mo ke kami, ding salami ke anting pamamatawad mi, karing mi kasalakya kami, emugay ipay, sa ulking tukso, nunay kabuski maro. Ikabos mo kami o ginuki sa blang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Matking kasaupan ni kaya kang pakalulu para ti kami kabos king kasalanan. Miligtas king sablang kaligaligan kabang maninaya kami kang bening maligayang kapanaligan. King panyatang ng Kristo ang kaya kaming kalapangabos. Uling kaya kang kayarian, ating kayo pa yan, at iligaya magkaman king O alanangga. ginaming Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles, ing kapayapan na lakwan ko kaya kayo, ing kapayapan babiya ko kaya kayo. Emo sa babaligdan din kaya kaming kasalanan, no nilawan mo yung kasalpantayanan ni kaya kasanta iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing lugod at kapayapan ng Ginoo yang manatili sana kay kayo. At kaya kaanti mo rin, Malagod tapong pasyag ni kakametong tamking kapayapan. Kapayapan po kayo. Kordero ng Diyos, ang milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, ang milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, ang milalakoking kasalanan ng yato, ibigyan mo kaya kaming kapayapan. Ngayon kordero ng Diyos ni Jesus ang nilalako king kasalanan na ninyato. Nuwan na rin may yaos king apunan na ning kordero. Gino, kumatampang tanggap kaya ka, dapat yagas ming amano mo, kumayak na ako. Yang mangatmu king
Talakad tamo ko. Manalangin tamo. O mapamakalulong igpa, mananasanang deting misteryo, dinandaking bayong parasan, at yatadda kami king metong abayong bie, ayabe mo. Itiyadon mi kapamlatan ng Kristong Ginoo. Amen. Yan pong May 25, Huwebes siya po ito. Ating pong medical mission ketiking Sapang Bato. Ating pong Apolon Doctori Batla America, Pennsylvania yata. Yung grupo the Philippine-American Medical Society of West Pennsylvania. Doktor la po din magdala lang panulod at atin na naman local Doktora Kayabe, di Doktora Carlos, Doktora Zenny Carlos. May organize tamo Kayabe, tala naman din ating health unit king DECA, atin na naman Doktora ka rin, Doktora Jenny. Mag-medical mission tamo po. Ngita, ko pwedeng kabud na kadaratang. Mag-fill up tamo po information. Yari, burida rin doktor, at inotatal nang, yari mo, nanong edad mo. O nanong la rin panulong inuman mo. At ilang information. So, nung bisa ko pong paulo, lalo na rin ang ating daramdaman, priority tala po rin ating masakit. Kumata pong form kaya niking opisina tamo, ka Rose. Ang po pa kayang Domingo, announce kaya naman kaya rin yung misa, ating magobra kayong health center, kung ang pong sumap kaya katamong health workers, dahil mapilan kaila po, midwife. So panda ka tapong mag-fill up, plan na rin mato. Baka nita, dahil tapong finilap yun, isamasan dala, depende nung nanong sakit mo. Yan mo, sakit na ning metong puso. Sakit na ning metong diabetes. O kaya ating panganak, dahil tapong pedia. IBM po karetang doktor. No? So, Apollo la retang doktor, may aliwala po specialization. So, kaya ba nanitay ta 26, idalada na naman kaya king target kareng kapatid tamong aita. So, whole day kaya tila po alas 9 hanggang alas 3. Pumisa na alas 9 chutangan. Scheduled ako po, alas 9, datang ko alas 9, datang ko alas 10, datang ko alas 11. Baka nita po, sabi-sabi. Ang pong malisangan, ang pong mamalagwa. Ne po? So, then akong appointment per day. So, nung ating kong balong siping bale, ka-baryo, ka-sityo, kwayo pong form, i-fill up tala po. At buri ko po samantalanan tayo ng opportunity ngayon. Burida naman na sopan na katamo. Ne po? So, May 25, pero pwede na kong kumang forms nung available na larin kang Rose. Later on, i-fill up yun, submit yun kayo. Ne po? Every mask kanya na-announce kayo ni. Baka nito, badakala rin makapaulo. Kaya ba ito, pasalamat na ako karang pamilyang mag-donate luklukan. Kung nalapaya announce din detalye, uling ating pandarat ang kanyan. Deng luklukan tamong medyo mibayo ng bagya. At sa masantala pa po det ang aliwa, pasalamat ako kong money po kang Chingelen. At datang panahon, deng luklukan tamong may para-pareho lamo rin. So, nung ating ko pong kamag-anak abroad, ating kong anak makasobra naman abroad bilang saubda, then man pisamban kaya katamo la rin may kumpleto la rin pisamban luklukan tamo. May terno-terno para hindi katamong parokya. So, pasalamat ko po karang pamilyang areti, matang medyo medical nung bagya, yan ang sminala po tayong donors tao. Bendisyonan da kayo po, ating kaya katang pamilya. In Ginoo, manatili kaya kayo ngan. At kaya ka ang timurin. At bendisyonan lang ako ng Diyos. Bendisyonan kaya kayong pamilya at kaluguran. Kilagyo na ninyo pa ang paninganak. Panimbanan ng Espiritu. Amen. Kaya katang misa, midawne, at intang tayo tinjan nga ni. Tamo yung tinjan ng malalyari. At intang suliranin na lang solusyon nga ni. Pero nabulsabihan tayo sundo yung biya. Datang panahon, datang murin kapakibatan, karing kutang tamo. Yung Espiritu Santo, yan kaya beta mo.
In missa mi daune, aleluya, aleluya. Salamat King Diyos. Aleluya, aleluya. Iwananing ino, tumula tamong magsaya tamo, iya ingal do gewana